thov tus ub tus no cem kuv no npaum ub npaum no. Tam sim no Yeej Koob los muab koj lub qe tev no ces koj ho los huaj cheej ces koj ho los muab liam rau kuv ris. Tej teeb meem no koj tsim koj na, koj ua koj. Hnub no kuv yav tas los Ci Vaj tham lais kuv npaum cas los kuv xav tias kav liam, kuv yog tus neeg khwv noj khwv haus, kuv yog tus tib neeg kuj yuav ntsej yuav muag thiab, ces cia nws tham lais kuv ces kav liam nws ua cas nws ua nws. Tab sis hnub no nws tsis tso kuv tseg li na. Nws thiab tij laug Yeej Koob nkawd muaj nkawd teeb meem dab tsi no yom. Tam sim no ces nkawd muaj teeb meem ces Ci muab liam tag nrho rau kuv hais tias yog kuv yog tus mus ntxias Yeej Koob npaum ub npaum no, kuv nim mus sib deev online rau Yeej Koob npaum ub npaum no, Yeej Koob mam li tig kiag rov qab los nyoos kuv los thov txim kuv. Tab sis kuv hais no rau koj no Ci na, muaj dab tsi txaus siab, muaj dab tsi tsis txaus siab koj los Nyab Laj na. Tam sim no kuv nyob Nyab Laj teb, kuv tsis hais dab tsi ntau ntau rau koj. Tej uas koj ua rau kuv, kuv nyob Nyab Laj teb no tos koj. Koj hais tias kuv puas muaj pov thawj tej uas koj ua rau kuv, muaj thiab tsis muaj los koj los Nyab Laj teb no rau mas. Heev diam los mas txhob mus nkaum ntsiag to pem Suav koj tso lwm tus ua tham lais kuv mas. Koj thov tus ub tus no cem kuv no npaum ub npaum no. Tam sim no Yeej Koob los muab koj lub qe tev no ces koj ho los huaj cheej ces koj ho los muab liam rau kuv ris. Tej teeb meem no koj tsim koj na, koj ua koj na. Au, kuv nyob kuv, kuv ua kuv hauj lwm, kuv mus hu kuv nkauj tim Meskas. Koj mus ntiav tus ub tus no cem kuv, mus thov tus ub tus no cem kuv, mus qhia tswv yim lawv cem kuv. Au, kuv twb los na, twb raws li koj hom phiaj. Koj hu xov tooj los ntxias kuv tus txiv, cem kuv, koj dag kuv tus txiv hais tias koj yog Hmoob Meskas, koj dag kuv tus txiv hais tias koj yog tus Hmoob Lis, es koj nim hlub hlub tshua tshua txog Cai wb, es koj nim xav paub txog wb tej teeb meem, es Cai thiaj li tsis tsim txiaj, Cai thiaj li hais li ntawd rau koj. Koj muab Cai kaw suab, khej tib qho no twb txaus kuv nrhiav teeb meem rau koj lawm na. Ok, koj yog tus tib neeg koj tias koj zoo zoo, kuv ces kuv tsis zoo li koj, kuv phem phem tab sis kuv tsis zoo li koj. Kuv tsis yog vim xav tsuj ib tug tib neeg es kuv xav xaj muab lwm tus tham lais na. Koj xav hais tias koj xav tsuj kuv, ces koj thov cov Hmoob Meskas los cem kuv, es cia yog kuv ntxub ces kuv ntxub txij lawv xwb es tsis txhob muaj tsis teeb meem txog koj, koj ntse tshaj plaws. Koj muab kuv tus txiv ntxias los kom kuv tus txiv rhuav kuv, kom kuv muab kuv tus txiv lub neej nrauj, kom kuv lub neej tawg, kom koj lub qhov ntswg khoob, thiab kuv pab koj tu siab na. Kuv lub neej tsis yooj yim raug koj tus ntsej muag dev koj rhuav tshem li os. Thiab kuv qhia rau koj, koj xav hais tias ntshe koj mus hu mus nrog Zeb tham, koj muab Zeb kaw suab li no coj los tham lais kuv, au, koj tham lais kuv tau dab tsi? Koj tham lais kuv tej niag kev nkauj kev nraug puag thaum kuv tsis muaj txiv na, es tau dab tsi na? Kuv thov nug koj hais tias hnub ntawd txawm kuv yuav tau deev thiab tsis tau deev los nws puas cuam tshuam txog koj, thiab qhov no puas muaj teeb meem dab tsi rau koj, puas muaj dab tsi xiam hais rau koj? Ok, es koj pheej los mus hais qhov tias kuv nim deev Keem Lis, deev tij deev kwv, kuv deev kuv yij laug. Tshwj xeeb ntawm kuv yij laug na Ci na. Kuv hais tiag tiag, tshwj xeeb ntawm kuv yij laug, txawm koj tau deev thiab tsis tau los kuv tsis khe. Koj tau deev thiab tsis tau los kuv tsis khe. Ok, tab sis koj khaws thov kuv phauj los ua kuv yij laug tus niam yau na. Koj khaws hu xov tooj los thov kuv phauj ua kuv yij laug tus niam yau os. Qhov no na, qhov no kuv hnov kiag kuv phauj tham ntawm kuv phauj lub qhov ncauj na, ok. Thiab koj na, koj hais tias kuv deev npaum ub npaum no los kuv thov nug koj, kuv puas tau qiv koj lub nceb deev na? Kuv deev ces kuv muab kuv lub deev. Txawm kuv yuav tau thiab tsis tau li puag xyoo 2020 kuv txawm deev thiab tsis deev los thaum ntawd kuv tsis muaj txiv na. Kuv deev cuaj tus 10 tus los tsis yog koj lub na, ok. Nws tsis cuam tshuam txog koj, nws tsis muaj dab tsi xiam hais txog koj, ok. Hnub no koj txawm qhia rau neeg ntiaj teb, kuv qhia rau koj, lub neej uas sib daj sib deev kev nkauj kev nraug pw ua ke nws yog leej pov kab tib leej tham mab das. Kuv tsis khaws txaj muag txog qhov no. Txawm kuv yuav tau thiab tsis tau los nws yog kuv leej, nws tsis cuam tshuam koj. Nws puas muaj dab tsi cuam tshuam txog koj es koj pheej los dab tsi tsis hais los hais khej tib qho tias kuv deev Keem Lis npaum ub npaum no, tib qho hais tias kuv deev npaum ub npaum no, kuv deev tus ub tus no. Koj ntxub kuv, koj xam maj xaab xaag plhov muab lwm tus los tham lais txhawm rau qhov kom tsuj tau kuv na. Koj lim hiam tshaj plaws. Koj xaab xaag, koj plhov muab lwm tus cov neeg uas tsis khaws muaj kev cob kev chim nrog koj tham lais txhawm rau qhov kom koj ua tau kuv tuag na. Yam koj tsis ntshai tij Keem tu siab, yam koj tsis ntshai kuv tus qub txiv, koj tsis ntshai cov neeg uas koj muab tham lais ntawd, koj tuav txog lawv lub npe hais na. Cia es koj tsis ntshai tias tsam lawv tsis zoo li kuv es lawv xav ua niag koj ploj ntshis lub ntiaj teb no no li los? Ok, koj xav tias ntshe leej twg los yooj yooj yim ze ib yam koj ze kuv no puas yog? Koj xav tias leej twg los koj muab cem rau dev rau npua, koj muab cem rau qhov ploj qhov tuag, cem rau qhov lwj qhov liam, koj pes xaj pes thov tus ub tus no tham lais zoo li koj tham lais kuv es kuv pheej cia koj nyob zoo zoo li koj, koj xav tias ntshe koj pheej mus ze tus ub tus no. Koj phov siab tuag dhau lawm Ci, kuv qhia rau koj. Koj tau zoo nyob yus nyob twj ywm, koj lub niag qe tsw lwj tseem tsw lwj tshaj kuv ib puas ib phav ib lab npaug na. Yog kuv tau los liam zoo li koj, kuv phem zoo li koj, kuv tau los tev ces koj tsis muaj tsis zoo yuav na. Tab sis kuv hais rau kuv tus kheej hais tias kuv txhob ua vim kuv ua li ntawd ces kuv zoo ib yam nkaus li koj na. Ok, ho hais txog qhov teeb meem hais koj hais tias kuv tias koj nyiag neeg, koj muag yeeb muag tshuaj, koj ua luam neeg npaum no, koj ua thiab tsis ua koj tus kheej paub zoo na. Ok, cov lus no sev kuv tsis tau muab hais rau saum huab saum cua, kuv tsis tau muab koj nyob live, tsis tau ua video hais dab tsi rau koj. Cov no yog cov lus puag xyoo 2020 tus Tsab Yaj yog koj ntag, koj los rhuav tshem kuv na. Es tus viv ncaus pem koj ua tam sim no neb ua xib xam tus na, nws hu los qhia me ntsis rau kuv ces kuv ho tau hais me ntsis lus rau nws na yom. Ces nej muaj teeb meem ces nws ho kuv muab kuv cov lus xa rau koj ces koj thiaj li muab kuv theem lais txog no. Theem khab kuv twb thov txim koj, kuv twb los ua hlo ib daim video thov txim koj tib ntxiag lawm, twb tseem tsis zoo koj lub nplo na, koj twb tseem yuav theem lais kuv txog nim no na. Hnub no los kuv yeej tsis zoo siab rau koj thiab na Cij na. Koj theem lais dhau tus khij kuv tso cai lawm, kuv qhia rau koj, dhau dhau lawm na. Kuv yeej tsis ntshai koj tus ntsej muag cib ko ib qho me me li na. Tej zaum koj xav tias kuv ntshai koj no, koj ua nyuj tuaj ces kuv ua nees rov xwb os. Kuv qhia rau koj paub na. Hais ncaj ncaj hnub no kuv tias ciav hlo rau koj, kuv tsis ntshai koj na. Koj heev diam koj los teb chaws Nyab Laj no, heev diam los muaj ceev kuj muaj nom muaj tswv, wb mam li mus nyob tim ntsej tim muag nom tswv saib kom neeg ntiaj teb saib seb txij xyoo 2020 uas kuv thov txim koj daim video yog npawg Tooj tib tooj a, tib npawg Tooj tim Thaib hais kom kuv thov txim koj los kuv yeej txaus siab los tias ok. Txhaum tsis txhaum los kuv twb los hais tau peb nyuag sob lus ntawd rau tus phooj ywg ntawd, hais rau Facebook hauv message lawm. Txawm kuv yuav hais qhov tseeb los nws cuag li kuv rhuav koj lawm ces cia kuv los thov txim koj. Kuv twb los ua ib daim video thov txim koj tib ntxiag hauv YouTube, koj lub siab twb tseem tsis nqis na. Koj twb tseem theem lais kuv txog hnub nim no ces os Cij os, kuv qhia rau koj paub na. Tej teeb meem uas koj, kuv tsis tau mus Meskas koj txawm hu thov mus tus ub tus no cem kuv, rhuav kuv. Cov uas Paj Nyiag Lis nej pab pawg ua rau kuv, kuv yeej nco ntsoov nyob rau kuv lub nruab siab na. Tab sis kuv xav hais tias kuan twm khoo cab kem tium nyeej, kuv yog tus tib neeg kuv ncaj ncees, kuv khwv noj khwv haus, kuv tsis xav yooj rau ces nej tib neeg thab plaub zoo li ne. Koj pheej niaj hnub los mus hais rau tus ub tus no zoo li cov lus koj hais rau Zeb hais tias kuv nim khib khib koj, koj nim mus yuav tau tus txiv zoo zoo nraug, koj nim yug tau me nyuam ntxim ntxim hlub kuv nim hais koj. Au, tej no kuv tsis khaws khib koj na Cij na. Kuv tsis khaws khib koj ib tiam neej. Ua li kuv thiaj tseem hais kuv yuav tsis kam khav ib yam nkaus koj qhov video koj tias koj nim zoo tshaj kuv, koj nim los muab koj ntxias tau cai muab kuv rhuav tag nrho mas koj nim zoo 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 siab mas koj sib ua kiag daim video cem kuv na. Tuaj tab nim no twb tseem nyob hauv YouTube na, muaj pov thawj lawm. Qhov pov thawj yog qhov no los mas koj xav yuav pov thawj puas yog hais tias qhov uas koj rhuav kuv los kuv rhuav koj na? Muaj neeg ntiaj teb nyob, muaj lub ntuj nyob siab lub ntuj pom, muaj neeg ntiaj teb pom hais tias cov lus uas cem li cem kuv na, rhuav li rhuav kuv na, cem kuv dab cem kuv tuag khej qhab na, kuv lub npe koj twb tseem tias koj yog tus tswv thiab no na. Kuv lub npe kiag koj twb tseem tias koj yog tus tswv lawm es kuv muaj niaj hnub nim no twb yog muaj koj no na. Ntuj teb tag ncua Cib, cas koj hais lus koj tsis paub txaj muag li os, cas kuv yuav pab koj txaj muag tag npaum. Koj hu xov tooj los hais kiag tau ces hais kiag ob peb los phem txog kuv rau koj mas koj nim zoo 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 siab, koj nim muab txiav tsuag tsuag xa tag nrho rau koj pab pawg loo mas nim loo muab plhu ntxiag. Koj sim nim zoo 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 siab tias ib yog kuv los phiaj tiav los kuv rhuav tau Maiv Thaj lawm ntag. Tam sim no koj sim los ua kiag qhov video hais tias peb li peb zoo tshaj koj a, peb li peb lub neej zoo tshaj koj a, kuv es kuv twb tsis ua ntau ntau tom neej thooj koj a, kuv li kuv lub neej zoo es kuv lub neej twb niag twb tsis lwj siab zoo li koj a, kuv li kuv tau tus txiv hlub hlub kuv a, ces kuv tsis zoo li koj. Koj lub qe na, kuv tsis yog tus tib neeg nyiam nyiam muab lwm tus lub qe tev vim tias kuv yog tus tib neeg ntsia a na qhov kuv tsis ntsia yav tas los. Kuv ua lub neej kuv ntsia mus rau pem suab xwb, kuv tsis ntsia yav tas los. Ua tib neeg nyob leej twg los yeej muab yav tas los. Hais txog koj txoj kev phem kev liam tsis paub xyov koj thiab kuv leej twg liam tshaj leej twg. Yog li ntawd yav tas los peb yuav tig tsis tau rov qab, peb yuav kho tsis tau kom tsis txhob muaj ib qho tsis tsis zoo. Tab sis kuv ntseeg tau kuv tus kheej hais tias xyoo 2015 ntawd los txog niaj hnub no kuv phav thab nas mus deb, kuv hloov tau kuv los ua ib tug tib neeg zoo, kuv hloov tau kuv los ua ib tug tib neeg muaj nuj nqis lawm. Ok, kuv tsis mus tham lais leej twg zoo li koj tuaj tham lais kuv, kuv tsis mus ua phem rau leej twg zoo li koj tuaj ua kuv. Yam twg koj ua kuv tsis txaus siab kuv tawm plaws lawm hais li no xwb. Kuv tsis zoo li koj yuav mus qiv lwm tus lub qhov ncauj cem lwm txhawm rau qhov kom yog tias kuv ua teeb meem ces kuv ua rau lawv es txhob ua rau koj. Kuv tsis liam, kuv tsis lim hiam zoo li koj Cij. Koj xav tias ntshe kuv ntshai koj heev no los? Koj yog tus niag neeg twb tsis muaj nuj nqis kiag rau kuv lub qhov muag kuv thiaj tsis xav teb koj na. Tej zaum koj xav tias kuv ntshai koj los sis kuv tsis ntshai koj Cij os. Kuv tsis ntshai koj na. Tsuas yog tias koj tsis muaj nuj nqis rau kuv, kuv thiaj tsis xav teb koj na. Teb koj pab kuv lub qhov ncauj, nkim kuv lub qhov ncauj. Yog kuv nrog koj tham ib tag no mas kuv thiaj nrog koj tham. Nrog koj tham twb tsis txawj tag li na ces kuv thiaj tsis nrog koj tham. Koj yog tus tib neeg tsis muaj mas las nyaj, koj yog tus tib neeg tsis yuav kev cai, koj yog tus tib neeg uas tham lais tib neeg yam tsis txawj txaus. Ok, kuv thiaj cia koj phov koj li siav tuag saib koj puas txawj txaus na. Koj phov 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 tav no ces nej sib plam neb ces tam sim no Yeej Koob neb muaj teeb meem ces koj tsis muab liam kiag rau kuv ris tias yog kuv nim hu tuaj ntxias Yeej Koob no. Ua li tias tseem hais os, yus xav ntawm yus ces yus xav tias leej twg zoo li yus na. Kuv qhia rau koj Cib, Maiv Thoj thiab koj tsis koom lab dam na. Kuv tsis hem ham zoo li koj na, ok. Kuv tsis liam zoo li koj, kuv tsis qias neeg zoo li koj es xav cem lwm tus tab sis tuaj tsis kam cem, tseem mus qiv lwm tus lub qhov ncauj cem, mus thov tus no cem kom raug teeb meem ces lawv raug es yus nyob yus kaj siab lug no na. kuv tsis liam rau koj, yog tias kuv tsis txaus siab ces kuv tawm los ces hle mus hlo no tas ces tsum li ntawd xwb na, ok. Qhia rau koj paub li ntawd na, koj heev diam koj los Nyab Laj teb na kuv ntsib koj na, kuv mam li mus ntsib cov Nyab Laj cov nom tswv tim koj lub xav ua ntej, koj lub nroog ua ntej tag, kuv nyob tos koj na, ok. Kuv nyob ntawm no 10 tawm hnub, kuv nyob tos koj tos ntsoov koj ya los wb yuav ntsib tim ntsib tim mus tham kom tag na Cib na, ok.